Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, armadong grupo asin tropa kang 49th Infantry Battalion Philippine Army nagkaengkwentro sa Bula, Camarines Sur, Kasubagong Udto. Investigasyon sa pagkagadan sa patrolwoman na nakadestino sa Naga City Police Office nasa 60 hasta 70% na. Naga City District Jail Male Dormitory may mini pool na inihahanda para ngunyan na tag-init. Lalaking butanding nakuang mainang buhay sa Calabanga, Camarines Sur. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Pasado alas 10 nin udto kan Subago kan mainkwentro ang tropa kan 49th Infantry Battalion Philippine Army asin daipa madeterminaran na bilang nin armadong kalalakihan sa Barangay Kaurasan, Bula, Camarines Sur. Sa video na kuan nilandagan Toledo Lani, madadangog ang purutukan asin pagtaunin abiso sa mga kaakian na magtukaw. Mayo man subot na irido sa tropa kan militar mantang pinag-aarampas sa lado kan armadong grupo. Padagos pang pinagre-rekorida kan militar ang lugar kung saan nangyari ang engkwentro. Sa iba pang bareta, pag-imbestigar sa pagkagada ni Patrolwoman Charlene Monzales, nasa 60 hasta 70% na, sabi ni Police Major Jovi Lunyar kan Police Station No. 2. Aramon taman ang kompletong details sa report ni Melvin Machado. Nasa 60 hasta 70% na ang nagpapadago sa investigasyon kang Police Station No. 2 sa nangyaring pagkagadan ni Patrolwoman Charlene Monzales na nakuang mainanin buhay sa loob kang kwarto sa pinag-aarkilahan na harong sa Concepcion Pequeña, Siyudad kang Naga kang nakalis na Domingo. Para kay Police Major Joe Villanar, Station Commander kang Police Station No. 2, sobra kaimportante ang resulta ka investigasyon kang PNP Forensic Unit, siring kan bala na nakuha sa biktima. Hinihintay natin kasi material kasi yung result ng SOCO. Number 1, yung kailangan malaman natin yung result ng slug na nakuha sa katawan niya, sa ulo niya. Kasi isa yon sa mga tinitingnan natin na anggulo. And yung mga test na ginagawa sa kanya. And sa ngayon, yung documentation natin continues. So, nasa nasa 60 to 70% na yung investigation natin. So, konti na lang yung hinihintay natin na na mga papel o mga documents. Naghagad man in extension ng Police Station 2 sa pag-imbestigar ka nasabing kaso sa katuyuhan na baging 100% ang resulta kang investigasyon. Ang amin na resulta kang pag-imbestigar ang makakatabang man subot sa mga claims kan nagada na pulisuman. Kahapon, nag-request kami ng extension for investigation kasi nadidelay kami just because of this result. Okay, so hindi mo namin pwedeng hindi mo namin pwedeng paspasan ng na wala, kulang man tayo ng information. So, para maging certain yung ating investigation, so kailangan makuha natin yung mga dokumento muna. Mientras tanto ngunyan daw nakatalan ilubong na ang nagada na pulisuman na taga-Albay alagad na kadestino digdi sa Naga City Police Office. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nagbisita man sa bilar ni Patrolwoman Charlene Monzales si Police Brigadier General Wistrimundo Obinque sa Barangay Binugsukan, Ginubatan, Albay. Nagtao man in tabang pinansyal ang PNP Bicol sa pamilya kanagadan na policewoman. Sa iba pang bareta, Naga City District Jail Male Dormitory siniguro ang kamugtakan kang salud kan mga person deprived of liberty o rugnangon yan na paabuto na ang summer. Mini pool pinagpipreparar na. Detalye sa report ni Melvin Machado. Para masiguro ang kamugtakan kang salud ka mga person deprived of liberty o rugna sa male dormitory, ngunya na magiging mainit ang kamugtakan kang panahon. Tulong nurse ang pinagdesignar ni Jail Chief Inspector Jerome Herrero kang Naga City District Jail Male Dormitory na magmonitor sa mga senior citizen, LGBTQ, asin si mga bagong laog sa saindang facility. Kabali na ang regular na pagmonitor kang blood pressure sa mga PDL. Maganda yung naging epekto nung preemptive na measure na ginawa ko na nag-designate ako ng 3 na nurse na ang sole na purpose ng kanilang kumbaga yung duty nila is
just to monitor the health, well-being, including the mental state dun sa ating mga PDL, with focus dun sa ating mga elderly at members ng LGBTQ and most, kumbaga, in general, dun sa mga vulnerable part ng ating PDL, lalo na yung mga bagong commit. Bako lang yan, may mini pool na papakarhayon ang Naga City District Jail na pwede maglangoy-langoy asi magbabad ang PDL urog na kung sobrang init kang panahon. Meron tayong program ngayon na gusto nating i-revive yung mini pool kasi meron ditong could serve as a mini pool dito sa katabi ng TCMP Hall. Kung pwede, pwede silang mag-dip kapag dumating na yung June or before June na sinasabing onset ng pinaka mainit na part ng El Nino. Ang pagkakaigwan ng mini pool kang Naga City District Jail ang inarog subot ninda sa ibang jail facility na nakatabang sa mga jail residents urog na kung mainit ang kamugtakan kam panahon. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, naging dakulang tabang sa mga person deprived of liberty na daay mapuungot ang pagwelta kan in-person na dalaw asin ang pagtugot kan conjugal visit sa mga agum kan PDL sa male dormitory. Lalo na I think itong kasi regular na nagagamit itong ating conjugal room. Kumbaga makikita na hindi sila katulad ng dati, tahimik lang, walang kwan. Ngayon, pagdating sa pag naghain kami halimbawa basketball tournament ganyan, marami sa kanila nang gusto na sumali. Sa iba pang bareta, ang mga barangay kan Tambo, San Gabriel asin barangay San Vicente sa Pamplona, Camarines Sur ang binabantayan kan Bureau of Fire Protection huli kan peligro na magkaigwaning grass fire sa nasabing mga lugar. Susog kay Fire Officer 3 Melvin Mananzala, Head kan Community Relation Office kan BFP Pamplona, kay puan iwasan kan mga residente sa nasabing mga barangay na magsulo nin basura na pwedeng magkanap ang kalayo sa mga alang na duot. Tulo po sir, Barangay Tambo, Barangay San Gabriel, and Barangay Del Rosario. Tayo po, kung mahiling ta po, mahiwas po ang kaduutan po dyan. So, again po, papaalala mi na dahil po magsulo ng basura, ng dahon, dahil po mag-apuning sigarilyo, lalo na po dyan sa mga fire-prone area na po yan. Sa pagbabalik kang Newsbreak, DepEd Superintendent Mr. Manny de Guzman inilipat nin destino. Yan asin iba pang mga bareta sa pagkwenta kang GNN TV. 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig,
mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong Alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, Naga City School Division Superintendent Manny D. Guzman sa siyudad kan Iriga, maopisina sa masunod na simana. Aramon taman kompletong details sa report ni Melvin Machado. Sa pagtaunin mensahe ni Naga City DepEd Superintendent Manny D. Guzman sa ginibong groundbreaking ceremony kang 2-story, 6-classroom na school building para sa Mabolo National High School Kasudma. Pinag-anunsyo kay ni ang siyang pagbalyo ni Destino bilang pamayo kang DepEd. Poon sa masunod na simana, siya madidestino na sa DepEd sa siyudad kan Iriga. Magiging karibay niya si Dr. Susan Culiano na halisubot sa probinsya kang Catanduanes. Totoo po yan. Base po sa Samoyang order na nagabot sa Moya, ma-take effect ang Samoyang paglipat sa April 3. Opo. And digdi sa tuya sa Naga, magkakaigwa naman ng bagong superintendent. Okay po. Si Sir po ang magiging karibay mo po? Siya po si Dr. Susan Culiano. Hali po siya sa Catanduanes. Nilinaw man ni DepEd Superintendent Guzman ang paglipat ninda ng destino ang policy subot kang DepEd na pinagpaluwas kang taon 2018 pa. Actually, naging parte na yan kang policy kang Department of Education. Na ipaluwas po ang policy na yan kang taon pang 2018 yata or 2019 na nagsasabi na ang mga third level official sa DepEd magkakaigwasin na ng paghiro every after 3 years. Kaya iyon na po ini, part po ini kang paghiro. In fact, dapat naglipat pa kami kang last year. Kaya lang may mga kadikit na mga dapat pang pig-ayos na gusot. Ngunyan, naplansa na po siya. And actually, sarabay-sabay po kaming mahiro. Kaya riba ang Assistant Regional Director saka ang mga Superintendent. Mientras tanto, pagkalipas sa buting 6 na bulan, sunod naman magkakaigwanin Rigudon, iyo ang Regional Director as in Assistant School Division Superintendent. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sobraman ang pasasalamat ni Naga City DepEd Superintendent Manny D. Guzman sa mga naging kaibanan niya sa DepEd Naga na naging katuwang subuot niya sa trabaho. Ang masasabi ko, sa kuyang pasasalamat sa mga naging kong kairibanan, naging magian, naging maugma, mahihigosan sa kong mga naging katuwang sa pagpadalagang kang Department of Education Naga City. Kaya mayo akong pagsisisi na ako nasa Naga and yaon man ang sa kuyang pangiturugan para sa padagos kan pag-asenso kang Naga, lalo na ang DepEd Naga. Sa satuyang police report, sarong lola ang inabutan kan GNN TV 48 Naga News Team na pinag-aaragapan sa gilid kan tinampo sa atubangan kan San Francisco Church, Syudad ning Naga. Matapos subuot na mabudalan kan tricycle mientras na nagbabalyo sa pedestrian lane. Susog sa mag-agom na taga-Busak, Libmanan, Camarines Sur, dahil ninda nahiling ang nagbabalyong biktima na taga-Kanaman, Camarines Sur. Tulos man dinara sa ospital ang biktima, asin sa Naga City Police Station No. 1 man dinara ang nagmamaneho kan tricycle para sa investigasyon.
Sa iba pang bareta, gada na butanding na diskubre sa Calabanga, Camarines Sur. Nagbubuelta si Jerome Breeze. Nasa state of decomposition na kan madukayan ang sarong lalaking butanding sa gilid kan dagat na sakop kan barangay Sabang, Calabanga, Camarines Sur, Kasudma. Sigun kiweng Briones ang tagapagtaram kan BFR Bicol, nasa 10 aldaw ng gadan ang butanding na posibleng na stranded sa lugar. Dahil man naaraman ang eksaktong ikinagadan kay ni, ninhuli talapa na asinday na nag-agi sa necropsy, kaya dagos na ining piglubong. Yes po, suod po nga ni, nakuanag ang sarong butanding sa May Sabang sa Calabanga, Camarines Sur. So tulos man po ini na inaksyonan kang local government unit of Calabanga, and they also have coordinated with BFAR 5, and base sa samuyang coordination with the local government unit, itong butanding ay may laba na 6.8 meters and lalaki, and base duman sa mga pinapahiling na outer appearance ka itong butanding, so nasa decomposing stage na siya. So, ibig sabihin medyo haloy na siyang gadan. So dahil po kaini dai na posible na makuanan ta siya ning sample for DNA testing or necropsy dahil lapa na po siya. So that's why upon coordination of the LGU with BFAR, inarekomenda ta po na ilubong na ang butanding because para mas dai na makaano ning other hazards sa mga health because may parong na po siya. Ana BFAR Bicol nangapunan sa publiko na tulos na makipagkoordinar sa opisina kan Municipal Agriculture Office o sa BFAR kung in kaso may mga na-stranded na butanding tanganing maagapan pa. Sir, padagos ni pong nire-remind an sa tuyang mga lokal na parasira at saka ang gapos na mga nasa coastal communities na i-report po ang any stranding incidents sa indong lugar, sa local government unit, sa opisina kang municipal agriculturist o sa mga bantay dagat sa indong lugar. So, ang BFAR po nakaantabay permi para magtabang asin magtaoning technical assistance sa tuyang mga partners. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Kiddie Rescue and First Aid Olympics gigibuhon sa Pamplona, Camarines Sur. Maraming taman ng kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Tanganing mas madugangan pa ang kaaraman kan ng mga kaakian manungod sa tamang gibuhon sa panahon kan emerhensya o pag-rescue. Sa aga, nakatalaan na gibuhon ang Kiddie Rescue Olympics sa Banwanin, Pamplona, Camarines Sur sa pangenot kan na Pamplona BFP. Sigun kay Fire Officer 3 Melvin Manansala, ana Chief Community Relation kan na BFP Pamplona, nasa 15 na mga eskwelahan sa Banwaan ang mapartisipar sa programa na kainot-inoting gigibuhon sa Banwaan. Po sa aga, March 31, 2023, magkakaigwa po kita ning first ever Kiddie Rescue First Aid Olympics na maparticipate po ang 15 schools sa iba't ibang barangay po, hindi po sa municipality kang Pamplona. Ini po joint effort po, collaboration po with Samoa po, Bureau of Fire Protection, Local Government Unit Pamplona, Rural Health Unit of Pamplona, and MDRRMO Pamplona. Obheto ka na sabing programa na sa hobe na edad, igwanan sindang kaaraman asin kapasidad na magtabang sa pagsalbar nin buhay sa panahon kan emerhensya. Ang pinaka-objective po kaya sa edad po ninda, maging aware na po sinda kung ano ang ginigibo just in case na magkaigwaning aksidente or any mga common medical emergency po. Ini po again, igwa po ning apat na event. Yun po, igwa kitang bandaging. Pangalawa, may splinting. Pangatulo, may spineboard management. And pang-apat, igwa kitang rescue or transfer carries na gigibuhon po kang 15 schools. Pero po dyan, nag-invite po kami sa ning mga judges na outside po kang Pamplona, mga Bureau of Fire Protection personnel lang po girare. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang
bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break.